Ida-Virumaa on kiire kasvuga turismipiirkond. Kohtla kaevanduspargi uus külastuskeskus, Narva promenaad ja bastionid ning Kohtla-Järve kultuurikeskus on vaid osa viimase paari aasta jooksul rajatud turismiobjektidest. Lähiaastatel lisandub põnevaid külastuskohti veelgi, sealhulgas Peipsi põhjarannikule. Juba möödunud sajandi 60. aastatel Voldemar Kuslapi poolt kuulsaks laudud Kauksi randa kerkib rannahoone. Ida-Virumaa tahab pista rinda Tallinna vanalinnaga ja saada selle kõrval teiseks oluliseks Eesti turismipiirkonnaks. Seda peab nägema sihtkohaks on nii sise- kui ka välisturistide silmis. Selle kava teostamiseks on aga vaja teada, kes meid vaatamas käivad. Selleks korraldab maakonna turismiedendajaid koondav Ida-Viru turismiklaster ajavahemikus 21. jaanuar kuni 9. veebruar 2016 küsitluse. Huvilised on oodatud vastama veebiküsimustele, mille tulemusel selgub, kes on Ida-Virumaa kultklient. Kultklientidele on klastripartnerid välja pannud 5-50%-list sooduspakkumist, mis antakse neile isiklikult üle 12. kuni 14. veebruarini toimuval Tourest messil Ida-Viru boksis, kuhu kõik kultkliendid kutse saavad. Kultkliendi 50%-lised pakkumised, mis kampaania raames välja jagamisele lähevad, on aeg ainult iseendale ja saunamõnud kaaslasega Toila Spa Wellness Orhidee. Maa-alune seiklus perega Kohtla-Järve kaevanduspargis. Põnev ajalooretk sulle ja sinu seitsmele sõbrale Sinimäel. Puhkus kaaslasega kauni pankranniku kaldal Saka mõisas. Polaarekspeditsioon ekskursioon koos gidiga Kukruse polaarmõisas, mis täis seiklust, ajalugu ja kultuuri. Tule koos pere või sõpruskonnaga. Ida-Viru turismiklaster koondab ligi 50 Ida-Viru turismi edendavat partnerit. Piirkonda jäävad nii Eestis kui ka lähisvälismaal tuntud turismiatraktsioonid nagu Narva linnus ja bastionid, kuurortala Narva-Jeesus Toila ja Sakani, seikluskeskused Kivelis ja Pannjärvel, kaevanduspark, Alutaguse metsade matkarajad ning Peipsi põhjarannik.